is anam dom agus tá méid 10 mbliana d'aois. An cábham seo is fearlam ná an Cairtíneacht. An rud is fearlam faoi an Cairtíneacht ná go bhfuil cead agam tiomáint. Is féidir leat tiomáint suas go dtí 7 km san uair. Thosa mé ag Cairtíneacht an saoire sicáta. Tá an sim go dó ag méad sa Cairtíneacht. Dóla mé go leor mhaith. Cai tú buin speisialta a chur ar an Gairtín nuair a bhíonn an rion floch. Bhíonn mo dheartháir Charley ag Cairtíneacht freisin. Bhíonn Rosaí an inagh ag chéile. Cai tú bheith an chóir amach ar an rion. Bhíonn codladh Rosaíochta, bútasaí Rosaíochta, clogad agus mitógaí a chaitheamh ar an rion. Bhíonn ag feicint ar Formula 1 le méad gach dár seachtain. Tá an uimhir céine Emma Cairtín is atá ar chóir Lewis Hamilton. Is é mo luach é.